Abakunzi ba televiziyo Burundi ndabaramukije ndabifuriza ikaze makuru kirundi twatubashikirize nkabandi kumwe na Nzeyimana Kodera Shabani asigura muri rw'ibimenyetso aya makuru tuyahere ku ngingo nkuru ziyagize abafise ibibanza bitubatse canke birimo inzu z'umusaka hagati mu gisagara cy'umurwa mukuru wa politike Gitega basabwa kubaka neza kugira ishusho y'ico gisagara yisunga ibihugu biteye imbere. Ivyo byashikirijwe kuri wa gatanu umushikiranganje w'inyubako yasanze mu gisagara ca Gitega hariho ibibanza byononye ishusho y'ico gisagara. Idonido ni muri aya makuru. Umushikiranganje w'amazi amasoko ntanganguvu ubutare n'agataka yaragendeye kuri wa kane imigambi mberekeza y'umugambi w'umunyagankuba wa Rusumo yaranguriwe mu ntara ya Muyinga na Kirundo kugira ngo arabe ko iriko irafasha koko abene gihugu. Ubu rero inkuru imwe ukwayo. Kwa gatandatu habaye ibirori byo guhimbaza umunsi wahariwe imbonerakure. Ibirori by'uwo munsi byabereye mu ntara ya Makamba bikaba byitabwe n'abategetsi batandukanye harimo umukuru w'igihugu umunyabanga mukuru umugambwe CNDD-FDD. Umukuru w'igihugu cacu Evariste Ndayishimiye yameje ko mu minsi iri imbere agiye gutunganya ihuriro ryo kwaruka ruri munsi ya 40 kugira barabire hamwe ne boshira mu ngiro imbono yakazoza yo guteza imbere igihugu. Iyo nkutizwe ku makuru yacu yo hanyuma. Turabandanya n'aya makuru abafise ibibanza bitubatse canke birimo inzu z'umusaka hagati mu gisagara ca Gitega basabwa kubaka neza kugira ishusho y'ico gisagara yisunga ibihugu biteye imbere. Ivyo byashikirijwe kuri wa gatanu n'umushikiranganje w'inyubako aho yasanze mu gisagara ca Gitega hariho ibibanza byononye ishusho y'ico gisagara. Ni inkuru ya Patrick Giramahoro. Ugo rugendo umushikiranganje mu byashejwe harimo inyubako za leta Dieudonné Dukundane yarugize hagati mu gisagara ca Gitega ari kumwe n'abajeje intwaro bamwereka ibibanza byononeye ishusho y'igisagara nariga ari umugwa mukuru wa politike. Muri ivyo bibanza rero hari ibitubatse ibindi navyo ugasanga byubatsemwo inzu zishaje cyane kandi mu bibanza binini. Dieudonné Dukundane umushikiranganje mu byo ajejwe harimo inyubako za leta akamenyesha ko ari ngombwa ishusho y'igisagara c'umugwa mukuru wa politike w'igihugu ihinduke. Imisi tubona mu bisagara bikuru by'igihugu Bujumbura no ngaho Gitega nuko mu bisagara nyene hagati tuhabona nk'ibibanza binini cyane leta yahaye abantu ngo babikoreremwo. Mugabo mu by'ukuri uravye ingene ivyo bibanza byubatse n'ingene ivyo bibanza bisa twovuga tudakekeranya ko igihugu cahombye, kuko ibibanza nk'ibi byo mu gisagara hagati ni ibibanza byategerezwa kuba byubatswe neza, inzu zo hejuru nziza abashaka gukora ibuzi butandukanye bakaronka aho bakorera. Iyo rero leta itanze ibibanza nk'ibi hanyuma ababihawe ntibabibyaza umusaruro bikaguma ari umusaka nk'uko tubibonye nka nyuma yacu n'ahandi twagendeye, ibyo tubigumije uko iki gihugu nicotera imbere namba. Dore Dukundane agatera kamu abanyagitega bariko bubaka kubahiriza amategeko kuko ngo biboneka neza ko hari abubaka badafise uburenganzira ngo bibaye ngombwa ngo bazobomoregwa. Ibisata bijere gutunganya ibisagara byerekanye ingene ahantu hubakwa biraje inama hama babishoboye bakabikora, batabishoboye cyangwa batabishatse bakaja hamwe n'abana batabishatse nabo. Iyo ngingo ya 69 ivuga yuko baca bagusubiza agaciro kaje hamwe n'ivyo hafise mugabo mugambo kabandanye. Ubutumwa bugira kabiri n'abantu benshi tubona bariko barubaka mugabo batasavye impusha. Hari ibihugu byinshi tubona bubaka amagorofa agakoroka. Ibi rero nitwo bireka uko mu gihugu cacu. Tugomba yuko abantu bose bariko barubaka begera ibisata bijejwe ibisagara bazane ivyo bicapu by'inyubako zabyo kugira ngo tubarabire dufashanye ko bariko barubaka neza. Ikindi twagomba kuvuga nuko turabona nka mu bisagara Gitega cyane abanyamyuga benshi bato batagira aho bakorera, ugasanga bari mu mabarabara bikinze ahantu hadashemeye. Tuhejeje kuvugana n'abarongo intara
yuko dutegerezwa kubaronderera ikibanza abanyamyuga urugwaruka rufise imyuga gukora imiduga gukora imyuga itandukanye bashobora gukoreramo kugira ngo nabo bashobore kwiteza imbere. Ugo rugendo yarurangirije muri komine ya Giheta mu kigo c'ubushakashatsi mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi Iraze gisangiwe n'ibihugu bitatu Uburundi, u Rwanda na Republika Iharanira Demokrasi ya Kongo. Ico kigo kikaba kimaze imyaka itari mike kitariko kirakora umushikiranganje mu byo ajejwe harimo inyubako za leta akaba yari yahishikiye kugira arabe ivyo kogwa kugira ngo izo nyubakwa ntizizobandanye ziba imfabusa. Urundi buharura ibisagara 152 havuye mu migwa mikuru ya Gitega na Bujumbura. Ibyo ni byavugiwe mu cigwa cakozwe n'abahinga bo mu bushikiranganje bujejwe inyubako bikaba byashikirijwe mu nama yo kwemeza muri ico cigwa. Iyo nama ikaba yabereye Igitega n'inkuru ya Butoyi Pascal. Ikigo cyakozwe n'abahinga bo mu bushikiranganje bujejwe guteza imbere ibisagara cerekana ko bisagara canke imigwa mikuru y'intara bidatera imbere kumwe ku buryo baraheza rero bagashira ivyo bisagara mu mice itandukanye. Aho rero uretse imigwa mikuru ibiri y'u Burundi Gitega na Bujumbura, imigwa mikuru y'intara canke hari ibisagara bikuru hakaba ibibayabaye hakaba mbere n'ibiriko biravuka. Baravye rero kuri byose ibikenewe ibihakorerwa abantu bahaba ingene bangana inyubako zihari ibidukikije nihiganwa mu mirimo yabo. Aho rero bakaba basanze ibisagara bimaze kwiyongera. Ibyo rero ngo biraheze bigafasha mu migambi y'iterambere. Ubu turavye ivyigwa by'ubuhinga bitweretse yuko ibyo fatigwa ko byo kwitwa ibisagara ko bivuye ku 68 bikagera ku bisagara 152. Urumva ko mu kiringo c'imyaka 200 habaye gutera intambwe idasanzwe. Ibi bifasha byinshi tugiye ku gikorwa nyezina cimirije kibijanye kumenya abantu bari mu gihugu n'ibintu birafasha mu kumenya abantu baba mu bisagara uko bangana kumbure n'ibihari uko bingana. Ikindi naco murabona ko Uburundi budagomba gusigara inyuma mu iterambere kandi murabona nihangiro igihugu gifise cy'ukuntu Burundi buzaba bumeze mu 2040 gushika mu 2060. Ibi bica biba iby'umuntu yofatira ko kugira ngo tuze dushike kuri iryo hangiro tubona tuti mu bisagara ibyo bizoba bimaze kugira ukwitwa ibisagara koko hoba hamaze kuba y'abantu bangahe hoba hari muri make bizofasha ku gihugu kumenyekana aho tugeze haba ku iterambere haba no ku bantu abantu bazaba bari mu gisagara uko bangana. Ngo baba bashaka kwerekana ko ahari igisagara kidaheze ngo conone ubuzima bw'ibindi canke ngo gihungabanye ibindi bisata nk'ibidukikije ahakorerwa uburimyi canke amasoko ajaga agakingirwa. Tubamenyeshe ko igikorwa nk'ico cari cabaye mu 1986 batora ibisagara 21 nayo mu 2000 bakaba batoye ibisagara 68. Amakuru mu ntara ya Muyinga na Kirundo umushikiranganje w'amazi y'amasoko ntanga nguvu ubute n'agataka yaragendeye kuri uyu wa kane imigambi imperekeza y'umugambi w'umuyaga nkuba wa Rusumo yaranguriwe mu ntara ya Muyinga na Kirundo kugira ngo arabe ko iriko irafasha koko abene gihugu. Urugendo rwo kuri wa kane umushikiranganje wamushikanye mu komine ya Giteranyi na Busoni aharanguriwe imigambi yo gukwiragiza amazi meza mu bene gihugu. Nkura Vincent Ndacayisaba. Muri komine Giteranyi umushikiranganje Ibrahim Uwizeye yagendeye itange ry'amazi ryo mu Gihuzo muri zone Mugano, nayo muri komine Busoni agendera umugambi wo gukwiragiza amazi meza ku mitumba ya Murore na Bishisha. Akaba yasanze iyo migambi ivyigwa vyayo vyakozwe nabi ngo ari naco gituma ishira hamwe Regidezo ligiye guca rifata mu ntoke iyo migambi kugira ngo litange umuyaga nkuba wo kuduza ayo mazi kugira ngo ashobore gushika mu bene gihugu bayagenewe mu turere twayo makomine ya Giteranyi na Busoni. Ni mu gihe vyibonekeje ko inguvu zivuye ku mishwarara y'izuba zidashobora kuyaduza bishimishije. Ko twabibonye harakenewe yuko twoshiraho umuriro uyu usanzwe tumenyereye wakura
expertise ya Regideso tuyikoreshe nkuko bikenewe, umuriro uva hafi bawuzane ibiti nka bingahe kugira ngo tuze dutange inguvu ngaha, hanyuma uburyo baburondere uburyo ntibuzobura buriho, batunganye kunaya amazi yo amazi meza y'isuku, kuko ravye umugende ufata ibirometero birenga 40, plaque solaire ubwazo nta nguvu nyinshi ziba zifise. Source uko iteye n'ukuntu imeze irimo amazi menshi cyane. Aho duherukira ngaha twafashe ingingo yuko societe yabikoze, abagize etude n'abagize execution bavyubatse barashizemwo gukwega amaguru, dufata ingingo ko babahagarika, tuza n'abandi babikora neza. Umugambi rero w'amazi meza ukaba ari umwe mu migambi mperekeza y'umugambi w'umuyaga nkuba wa Rusumo yaranguwe mu gice cyayo ca mbere mu turere twegereye aharangurirwa. Uwo mugambi usangiwe n'ibihugu vya Tanzania, Uburundi n'u Rwanda. Umushikiranganje w'amazi, amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka akaba yahamagariye abo bene gihugu baronswa ayo mazi kubungabunga izo nyubakwa ngo kuko ari ngirakamaro muri utwo turere twari dusanzwe dufise ingorane zo kuronka amazi meza kuva kera. Muri urwo rugendo umushikiranganje w'amazi, amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka akaba yari yagendanye na bamwe mu begwa n'ishigwa mu ngiro ry'umugambi w'umuyaga nkuba wa Rusumo, harimo uwujejwe iyo migambi mperekeza mu Burundi hamwe n'abari mu nama nyobozi y'uwo mugambi w'akarere. Kuri uyu wa gatanu ku mugwa mukuru wa politike Gitega, ubushikiranganje bw'ubudandaji bwaratunganije inama ku bajejwe intwaro, umutekano, amabanki n'abandi bo mu ntara z'akarere ko hagati mu gihugu kugira babasigurire ibijanye n'akamaro k'ingendeshwa zidakoresha igitoro. Ivyo ngo bifakaba bizofasha mu gukingira ibidukikije. Muri Patrick Giramahoro. Iyo nama ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo ubudandaji no gutwara abantu n'ibintu bwatunganije ku barongoye ibisata bitandukanye mu karere ko hagati mu gihugu, yarijanye no kubasigurira ibijanye n'ingendeshwa zidakoresha igitoro ariko zikoresha umuyaga nkuba canke imishwarara y'izuba. Abitavye iyo nama bakaba barasiguriwe akamaro kamwe n'izo modoka, aho ngo mu bijanye n'ibidukikije atavyotsi zirekura vyonona igisenge cizuba, kandi ko mu bijanye n'ubutunzi zituma atawusubira kwiruka inyuma y'igitoro, ibizotuma ikibazo c'ubukene bw'igitoro bitoregwa umuti mu Burundi. Jean-Claude Kanene, umunganirizi w'umushikiranganje mu vyajejwe harimo gutwara abantu n'ibintu, akaba yamenyesheje ko mwene izo modoka zikoresha umuyaga nkuba canke imishwarara y'izuba ari wo muti nyawo wo gukoresha mu guhangana n'ibindagurika ry'ibihe mu kugabanya ivyuka vyonona igisenge c'izuba, nkuko biri mu masezerano yabereye i Paris mu Bufaransa. Uburundi bwateye ko umukono ayo masezerano, akaba asaba ko hotunganywa ubundi buryo bwo kwiyunguruza butonona ibidukikije, harimo kwiyunguruza n'amaguru canke n'amakinga. Akavuga ko mu biriko bikogwa kugira ngo Uburundi bube ari igihugu cifashe mu mwaka wa 2040 giteye imbere mu mwaka wa 2060, iyo politike y'imodoka idakoresha igitoro itazoshigwa inyuma. Abitavye iyo nama bakaba barasiguriwe n'ingene uwo mugambi utegekanijwe guzoshigwa mu ngiro n'ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo ukunguruza abantu n'ibintu. Turabandanya n'aya makuru twabateguriye kuri gatanu niho hahimbazwa umunsi mpuzamakungu muri komine Gatumba, zone Gatumba, komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura. Umunsi mpuzamakungu wahariwe gusukura intoki n'ibiganza. Uwo munsi ukaba wahimbajwe ku cibo gikurikira: twese hamwe tubandanirize hamwe umugambi w'isuku. Ni inkuru ya Elsiorore Kamukama. Uwo munsi mukuru mpuzamakungu wahariwe gusukura iminwe wamuhimbazwa ku igenekerezo rya 5 Rusama uko umwaka utashe ku isi yose, ariko muri uyu mwaka ngaha mu Burundi ukaba wahimbajwe kuri wa gatanu mu igenekerezo rya 25 Myandagaro. Ibirori bikaba vyabereye ku bitaro vyo muri zone Gatumba, komine Mutimbuzi, intara ya Bujumbura. Uwo munsi rero ukaba wahimbajwe mu gihe hari kiza ca kolera kimaze imiti caratangajwe ko cateye. Kubwa muganga Oscar Niyabose asanzwe arongoye ubuyobozi bwo gutunganya no gusuzuma ibikorerwa mu bitaro n'amavuriro mato mato, ngo abavuzi bakwiye kwitwararika isuku mu kwakira abagwayi gutyo ngo ingwara ntizihererekanywe. Ingaruka rero ziva kudagira isuku ry'iminwe mu mirimo ya misi yose kuvura
nuko kuhererekanya nyine izo ndwara. Mwiyumvire nko mu gihe umurwayi agwaye korera canke izindi ndwara ziva ku isuku rike yo bayituye ibitaro, hanyuma ntibitwarike wa mugenzo mwiza kwama bariko barakaraba uko bahejeje kuvura. Murumva neza yuko uwo murwayi vyorangira atumye ikiza kirandagata abaje kwivuza izindi ndwara. Rero birerekana neza yuko ica kabiri c'imfu ziva ku kuntu abagwayi banduriye mu bitaro zishobora kugabanuka mu gihe abakora mu bitaro byo kwa muganga bitwarika zangazi nkuko twabibonye 10 zo gukaraba neza igihe uri kuravura, igihe turiko turavura twitwarika amagara y'abatwitura mu bitaro. Mu kurangiza ivyo birori rero ivyo bitaro byo mu Gatumba bikaba byaciye bihabwa ibikoresho by'isuku birimo amabido, indobo, ibikombe, amasabune hamwe n'imiti yo gukaraba. Ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo budandaji bwatunganije ku munsi wa kane inama ku basanzwe bashora ivyimburwa byabo hanze y'igihugu. Habaye kwemeza igitabo cy'igihugu kizofasha mu iterambere rijanye no gushora hanze y'igihugu. Ivyo rero ngo biri mu ntumbero yo kugwiza umwimbu. Ni nkuru Anissa Gladys Ngabirano. Muri yo nama kwari kwemeza igitabo cy'igihugu kizofasha mu gutunganya neza ishogwa ry'ibidandazwa hanze y'igihugu. Aho ngo ni mu gihe ibidandazwa dukura hanze y'igihugu bisumba ivyo dushora hanze. Kubw'umuyobozi mukuru w'udandaji ngo umuntu yategerezwa gushora kugira ngo nawe aze kugurira hanze yaronse uburyo. Rero ishigwaho ry'ico gitabo cy'igihugu ngo ni mu ntumbero yo kugwiza umwimbu ushogwa hanze y'igihugu. Ivyo bikazotuma hashobora kwinjira amafaranga y'agaciro ngaha mu gihugu. Umuyobozi mukuru w'udandaji Severin Wakaregwa akaba yamenyesheje ko ishigwaho ry'ico gitabo rizozanira akarusho kanini haba kuri leta canke ku mwene gihugu. Akarusho ka mbere ku mudandaza asanzwe ashorera canke agomba gushorera umwimbu wiwe hanze, akamaro nagaki nuko muri ico gitabo twashize kirimwo urutonde guko umuntu ashobora kwitwara kugira ashobore gushorera hanze, kugwiza umwimbu wo gushorera hanze. Akandi karusho nuko dushira imbere kuduza ivyo dushorera hanze. Rero tudugije ivyo dushorera hanze, ubishora n'ujya mudandaza azogira inyungu gusumba uno munsi. Kuri leta naho, leta izoronka karusho kuko dushoboye kuduza umwimbu dushorera hanze, leta izogira akarusho kuko izoronka ya mafaranga y'agaciro minsi yose twama turiko turavuga yuko dukeneye. Nayo ivyiyumviro vyashikirijwe n'abasanzwe bashora umwimbu wabo hanze y'igihugu ngo bazovyisunga, ivyo bikazotuma umwimbu ushogwa hanze wiyongera. Turabandanya n'aya makuru twateguriye urwaruka rusabwa kwitondera ingene rukoresha imbuga ngurukana bumenyi barabe cane ko ibibako byo baraba bibafasha mu kugira akamaro ku buzima bwabo. Ivyo mpanuro yatanzwe n'abitavye inama n'ikiganiro categuwe n'ihuriro ry'abanyeshure bo muri kaminuza n'abandi banyeshure b'abayisilamu ca 2026 mu gisagara ca Bujumbura. N'inkuru ya Zeno Atungimana. Ico kiganiro kugwaruka n'ikoreshwa ry'imbuga ngurukana bumenyi cyateguwe n'ihuriro ry'abanyeshuri bo kuri kaminuza n'izindi ncabwenge, kikaba cabereye mu kigo ndangakaranga c'abayisilamu mu gisagara ca Bujumbura, citabwe n'ugwaruka rw'abayisilamu n'abatari muri iryo dini. Kikaba cari kigizwe no guharira kuvyiza n'ibibi vy'imbuga ngurukana bumenyi kugwaruka. Aroni Yuhire ari mu bateguye ico kiganiro amenyesha ko yanezerewe n'ingene ugwaruka ruriko ruratahura ivyiza n'ibibi biri mu mbuga ngurukana bumenyi. Vyumviro vyagiye biratangwa, twasanze ugwaruka ruzi yuko izi mbuga ngurukana bumenyi naho zikoreshwa ku bwishi, ivyiza vyazo biri hasi cane gose y'ibibi rimwe na rimwe vyibonekeza mu kuzikoresha. Hanyuma ico twifuza yuko ugwaduka go shikako ivyo ko kunguka nuko tworuhanura yuko ibi bikoresho bigezweho uno munsi bidufasha kuvugana n'abandi, gutanga amakuru atandukanye cyangwa gukora, twobikoresha twisunze imipaka idini ryacu ridusaba, kindi naco tukabikoresha turavye akamaro kuruta ukuvyirukira hamwe bitwinjiza mu bintu bitajanye
cane cane birengera karanga kabuntu. Berniro Nkerebukana yitavye ico kiganiro nawe amenyesha ko bacungukiyemwo vyinshi agahanura urundi gwaruka kuzitondera mu gukoresha amarezo sosio twogiye kuraba ibitugirira akamaro kugira ngo nitugwe mu bintu vyinshi tutazi natwe kandi dashobora no gukontrola none nosavye ko urungamwe bwacu bwo kwitaho cyane cyane amarezo sosio mu kurondera ibintu bigira akamaro ugwaruka rwacu kugira ngo twebwe nyene ugwaruka uvuga yuko ari twe kazoza kejo kugira ngo vy'ukuri bize bije mu ngiro. Igipolisi c'u Burundi ku munsi wa kane caratunganije inkino zisozera ihiganwa ryahuje uburere butandukanye bw'igipolisi mu ntumbero yo kuraba impano ya bamwe n'abandi. Iruhande y'izo mpano z'inkino ngo zituma bagira amagara meza ibyo bikaba bibafasha mu kazi kabo ka misi yose. Ni nkuru ya Alebrice Ezako. Vyo kugurura inkino za nyuma z'iryo higanwa ryari ryahuje uburere butandukanye bw'igipolisi yatangujwe ni defile y'abaje guhiganwa. Iryo higanwa rikaba ryari rigizwe n'inkino zo kwinonora imitsi basiganwa ku burebure butandukanye haba ku bahungu n'abigeme, hakaba rero haciye haba n'urukino rw'umupira w'amaguru. Mu nkino zo kwinonora imitsi ku bigeme, akarere k'uburaruko niko kabaye akambere, hakurikira akarere ko hagati, akarere ko mu burengero kakaba kafashe ikibanza kigira gatatu. Mu nkino nyene zo kwinonora imitsi kubagabo akarere k'uburaruko nyene niko kabaye akambere, akurikira akarere k'uburengero, ikibanza ca gatatu kikaba catahukanye akarere k'ubumanuko. Mu rukino rw'umupira w'amaguru naho urukino rwa nyuma rwahuje akarere k'ubuseruko abo bambaye impuzu zisa n'icatsi kibisi hamwe n'akarere ko hagati. Ugo rukino rukaba rwarangiye ku ntsinzi y'akarere ko hagati. Umushikiranganje mu vyajejwe harimwo umutekano yari yateye iteka izo nkino akaba yaramenyesheje akamaro kazo. Nta numwe muri twese aye koko izi nkino zifise iciza kidasanzwe haba nga mu gihugu cacu haba mu karere duherereyemwo eka mbere haba no kwisi yose. Inkino niwe mushinge wa mbere ukubaka umubiri w'umuntu kaba nkako. Murabizi mwese umupolisi arangwa n'amagara meza kugira arangure na ntaryo amabanga yashinzwe n'igihugu. Inkino bisubiye ziranwanisha abantu zigakomeza imigenderanire myiza no gufatana mu nda hagati y'abakinyi cyangwa abanonotsi eka mbere n'ibihugu baje baturukamo. Inkino rero ziri mu vyerekana ishusho nziza y'igihugu kuko iyo ufise abanonotsi benshi bashobora guhiganwa kandi bagatsinda uba uriko urandikisha izina ryiza mu makungu mbere n'ubutunzi bw'igihugu katorera akoyogo. Bivuye kuri iyo sanamu nziza ikwega abanyamitari. Nkumenya ko izo nkino zarangijwe no gutanga ubushimwe kubarushije abandi umwe wese ku gatwe kiwe eka mbere no ku burere bwarushije ubundi bafatiye ku nkino zose. Akarere k'uburaruko akaba ariko katwaye ikibanza ca mbere, akarere k'uburengero gatwara ikibanza kigira kabiri, nayo akarere k'ubumanuko katwaye ikibanza kigira gatatu. Rutandukire amakuru avugwa mu makungu inyuma y'imyaka 6 irangiye igisigara ca Birimani kisasitse abayisilamu bo mu bwoko bw'abarohingas abantu bagera 1950 bahungiye mu gihugu ca Bangladesh aho babayeho mu buzima butoroshe. Abaharugwa mu bihumbi bagize imyeyerekano aho basaba ko ubutungane ko batunganiriza n'inkuru ya Yves Christian. Abantu ibihumbi n'ibihumbi bo mu bwoko bw'inkehwa bw'abarohinga nibo bakoraniye mu makambi y'impunzi ari irya nino mu gihugu ca Bangladesh. Hakaba haheze imyaka 6 izo nkehwa zidashobora kwidegemvya canke ngo ubutungane buzitunganirize. Aho ni nyuma yaho batoterejwe mu gihugu cabo ca Birimani bahogwa idini ryabo ry'abaIslamu. Ubu rero bari mu myiyerekano basaba gusubizwa iwabo. Uwo ari mu ndongozi z'abarohinga agira ati: turasavye amakungu agondoza igihugu ca Birimani kugira gitahukana impunzi zose z'abarohinga basubizwa gateka kabene igihugu bakingigwe kandi umutekano wabo wubahirizwe mbere banasubizwa ivyabo vyose bambuwe. Bitagenze uko dusaba amakungu yose iyava kagera ko yo kwifatanya n'abarohinga mu kugondoza igihugu ca Birimani. Ibikorwa vyo kubatahukana rero bikaba vyarahagaze bitumwe n'ishakarike rya leta ya Birimani narigi intambara muri ico gihugu itarahagarara. Iyo yindi ndongozi yo mu bwoko bw'abarohinga ikagira iti: twese twaje mu bumwe duhunga intambara kandi umunsi umwe tuzosubira inyuma muri ubwo bumwe nyene. Nibatadusubiza gateka mu gihugu cacu nubundi ntituzoshobora kukibamwo. Ikibazo cabo nubwo kiri mu minwe y'ubutungane gishobora kuzomara umwanya muremure. Sentare mpuzamakungu ikabiri kikurikirana igihugu ca Birimani icagiriza kuba caragize ihonyabwoko.
muri Birmani rero haharugwa abarohinga bagera ku 600 bahaba aho babandanya bakumigwa mbere n'agateka kabo ntikubahirizwe abagera ku miliyoni bakaba aribo bari mu makambi y'impunzi ari mu gihugu kibanyi ca Bangladesh. Mukuranze amakuru twateguye twamesha ko inyuma y'indwi iheze igihugu ca Espagne gitahukanye igikombe c'isi yose mu nkino z'umupira w'amaguru zahuje abapfasoni icuka si ciza aho ni mu gihe ishiramwe mpuzamakungu y'umupira w'amaguru ku isi FIFA ryahagaritse by'agateganyo umukuru w'ishiramwe y'umupira w'amaguru muri Espagne n'inkuru ya Jean-Yves Christian. Abo banyagihugu bo muri Espagne bari mu myiyerekano basaba ko umukuru w'ishira hamwe ry'umupira w'amaguru muri ico gihugu atanga imihoho. Ishira hamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA rikaba ryamaze kumenyesha ko rimuhagaritse by'agateganyo. Aho ni mu gihe yagirizwa kuba yarasomye ku nguvu umwe mu bakinyi b'umugwi serukira gihugu wa Espagne, ivyo we ahakana mbere akaba kuri uyu wa gatanu yaranse gutanga imihoho. Uwo akagira ati yategerezwa guca atanga imihoho atakirinze gusabwa kuko yakoze ibidakogwa. Ishirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Espagne ryo ryari ryaciye gitura ubutungane aho rishigikira umukuru waryo kuko ngo riranafise ivyemezo by'uko ivyo yagirizwa vyose byaba bivugwa n'abegereye uwo mukinyi canke mbere ibivugwa n'uwo mukinyi nyene ari binyoma kuko ngo yamusomye atagahato karimwo. Uwo mukinyi w'umwigeme we ku mbuga ngurukana bumenyi akaba amenyesha ko uwo mukuru w'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru yamusomye atabishaka kandi ko vyamukomerekeje cane ku mutima. Akanamenyesha ko abarongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Espagne bo baba ariko bamugira kwiterabwoba aho bamusaba kwemeza ko yamusomye atagahato karimwo. Umwe mu vyegera vy'urongoye iryo shirahamwe ry'umupira w'amaguru mu gihugu ca Espagne akaba yaciye atanga imihoho yiyamiriza ivyo vyabaye kuko ngo ntawo bisabirako. Abakinyi b'umugwi nserukira gihugu wa Espagne rero bakaba bari muri yegereyegere kuva kuri uyu wa gatanu mu ntumbero yo gushigikira mugenzi wabo. Bakaba mbere ngo batazosubira kwambara umwambaro w'umugwi nserukira gihugu wa Espagne igihe cose abarongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru muri ico gihugu bazoba batarasubirizwa. Amakuru twateguriye ahanagarukiye twarushimiye mwebwe mwese mwakurikiranye mu bana y'imimbago n'ibiganiro mushizo na televiziyo Burundi murakoze.